o le tapu inga i le atua. Una tau whai o whai leo i lātou uma, wa lātou fisili ai le tasi i le tasi. Pesea e le nei. Pesea foi le nei a o onga fau. A wā ua pule o ia i a nganga leanga. Ma whetala i atu i ai, una lātou whaalongo le valea i a te ia. Se o tātou titano. Anganga pa i aile mātou sosoni sili. Ta tala mai o mātou loto a o whaasifo atu lau whanau. Ia mātou i lolo pa ia ma lau pule alofa i o mātou wola tāpua i umanei. Ma vea ma vi inga. Le tāpua inga ua whaia mai i le loto talitonu ma whaatua atu i lo mana alofa. A fio maia. Se e fio mai lava nganga pa i ai. E tonu ai le tāpua inga a lau whanau. Wa mātou rua i wala o tu lava. E ala i ai Jesu ke risolo mātou a li whaola le titano. Amen. Tātou vi ia le atua i lona vi inga i lua se lauma le iwa. Lua se lauma le iwa le pese tātou te pese ai. Oh
O le whaitauina o le tuspo ia. Tus whiriwhiri o le nei e sā. Mau mai lea i le whenga inga fau. Ma reko i lona mata upu e ono. E whaitauina a mata le whaiupu mua o atu i le sifuru mani tolu. Tala le lei a Yesu ke riso wha mau ina le tu stala o ma reko. Lona mata upu e ono. Lona whaiupu mua e o atu i le sifuru mani tolu. Whaafonga maia i le whionga po ia alu tātou wali. Watu ua e ia lea mea, ona mali watu lea i lona lava nuu, ua muli atu fo i ona soo i ātei. Wa o ili sāpati, na o atu lea o ia ili sūnako. Tō tele o e na whaalongo ai, wa o fo i lātou ua whape atu. Mai whea na maua ai ele nei tangata ia mea. Sa fo ele nei poto o tu inatu i ate ia. Ina ua whaia e ona lima va venga e whape nao na tele. E leo le tufunga e ele nei ne tama Maria. O lona uso fo e o Iakopo, ma Iose, ma Iuta, ma Simona. E leo i nei fo i ea i ate i tātou ona tua whawhini. Ona lato tau suai ai lea i ate ia. Ua whetala i atu Iesu i ate i lato. E lei se perofeta e le mamalu. Ua na o lona lava nuu, ma lona a inga, ma lona fale e le mamalu ai. Ona le mawhaia lea e ia, ona whaia se vāvenga i lea mea. Na o nei tangata mamai e toa i titi, ua ia whae e ai ona rima, ma wha malo loina. Wofa foi o ia i lo latou le whaatua tua. Ona whaata milo le o ia i whaoa ai ma o atu. O wala au atu o ia i toa tino ngā furu ma le toa lua. Ona au atu le i a te i latou e tei toa lua. Ua ia tu atu foi i a te i latou le pule i a nganga leanga. Mana whetala i atu i a te i latou. Aua latou te ave se mea i a latou malanga. Tau lava o le to'o e tasi. Aua se tanga. Aua ni mea e ai. Ia le e fo ini tupe i o latou fusi. A ia whaase vai eina o latou vai. Aua fo ili ta ilua o ofu e ofu ai. Ua whetala ia te fo i o ia i a te i latou. O se mea tau te uru atu ai i se fale. I o tau no nofo ai i le tau o ai. Ai se le tali o tau. Pe le whaalongo i a te outou. A outou o ese i le mea, i le tau tūtū atu, mai le ele na i o outou vai. E whai mamoli mau i a te i latou. Na latou atu ai lea, matala i atu ina i a latou salamo. Tō telefo i te moni wa latou tūlia. Tō telefo i oe na mamai wa latou whau wina i li sua au. Ma wha ma lolo ina. Whamanuia te le maile atua i lo tātou whalongo i lona whinangalo. Ia te ia pēa, lona vi inga e whaavavau e whaavavau lava. Amen. Se o tātou te tāna. O mātou o langa ina fo ilo vi inga le ali ie, o le nei e susā ono o lo whaamaoni ma lau pule alofa. Bo whewaa ai le nei fo i wā yaso. I lau whanau whātua tua. O mawhai ona mātou tāpua i whātasi atu nei. Whāwhtai ngā luenga whātinoina o le nā fo i wā Yesu sā. O lava singa fuafua ina matiu te whāle aso. Wa tino mai ono o lo walofa le ali ia. Whāwhtai le mālosi ma le ola ua mātou maua. E whaaua wina ai ia whiau. Sa e tau tai i mātou i ala tonu ma ala saonga le mu. Wa taunu uai whaatitaunga umana mātou whaia i taunu unga manuia. Whaaftai fo i a nganga po i ai. I lo tō mumusuina o i mātou i le whaia o whaai unga tāla whea ngai. Wa te pai i ula le tangatanga lue. Wa mautino ai i au manuia. Whaaftai i lau tausi alofa i lau e kālesia. I mātua mātutua.
o e o maua I mai ma maftianga o leo langa. Ua whape fo ilo mātou tau ave o mai tū mau o leo langa. Ua e whasosani ma au mai ele whasosani te tau. E langolango ina o mātou ti ngā. Whaftai o vai alo walofa. A o tau withi le leo langi o na ole whama ioti o whenga iai. E ui ina ua mātou vai atu ma le alofa. Ia fianga o nisi tu o le leo langi o na ole whatamala ma le loto ma lo o tangata. Ua e tapena mo I mātou le lawea ina. E ala mai ia au na fo mai masai e niti. Ua whawhetei foi le saonga le mū ma le pule alofa I Yesu. Ua whai mata iala le lei o le whatupuina o le file mū I lo le lulangi fe furi tuai. E meise lo mana lilo. O lo ngalue I loto o mātou te itai. I mā lo ma a inga. Ma lau e kālesia. Ua tua I pēlau pule alofa. Ua vea mata iala o le soifua manuia mo o tangata. Whaaftai mo le tongi ola Yesu. Ua mangala mo toi mau awa noa ai li tangata angasala I o manuia whaavavau. Ua mātou whaato ese le li ie. I le tāwaso ma le whaua malo I lo walofa. Na ua mātou tū maupea I le pū mo o mātou o langa. I mea na mātou wola mai ai. Ma wale I loa lau a fio e soi fua I sio manga lau te tele ma ananga tā. Ua ngatale I loa le tangata. Ma ve ai o mātou manatu mato I lalo o lo mātou lava loto. Ina wa tapunia ala o lo walofa o whaalia inisi o au whanau. Whamangalo le valea ma le pōngi sā o mātou o langa. A o mātou tangi atu ina ia e alofa ina le whengai ma le whamai. Ua e alofa ma fō ai le tali e ala I tongwhitinga ma whautuanga o ngā. Ma iau o auna fō mai. Peitai. Ua mātou leo sita ia I lo lātou whaatonu mai. Whamangalo le tangata loto leanga ma whamawalunga. Na wale I lolo walofa ua ui mai I lelelei ua whaia e nisi o au whanau. Na ua tātau mia o mātou langona I ti ngā. Ma winga tau whaamatau. Ua whaia e nisi ia I mātou. O ia mea uma, whaatasi ma le tele o angasala ua mātou whaia lava ma le iloa po o le iloa. Iau I mangalo I mātou uma I lo maliu Yesu le li whaola. Ia e alofa mai. Ta tala o mātou mata ma loto, e lo atu lo walofa tū noa. E te tapena ma saunia ola o tangata uma, ua whatua tua I a te oe. I lo mana lilo sili sili ese. O te talo se e whamanuia lau I kālesia. I o mātou mātua mātutua ma e o mamai. I whale mai ma a inga. Alofa ina le ngā luenga, o le tausia ma tali atu I o lātou mana onga. Whamanuia whanau I a onga ma ngā luenga. Leo ina aile la matia e le fili I whaoso songa, ma leo langa tu ina nau. Ai meise I vaila au ma whala au whasa ina. Se e lawe ina mai ai I o lātou wola. Manuia whanau o tu inatu mo lau ngā luenga, o e wa o ina ma e wa ngā lurue. Talo fo I mo whanau o nofo e se atu. Ma watia e a inga inisi tu o le nei e tu nuu ma le langi. Alofa I whanau I vātau o malo. Ma le langi. Ua whenga I pēa ma le whaamai oti. Ua mātou talo mo malo Samoa. Sa sae ma sifo. Alofa I e o tai tai. Ma e ua whenga I ma whaai unga le lei mo le manuia o Samoa uma. Mana tua pesa mo I sifo ma na whinga malo. Ia tu mau pere whaavae I la ua fio le atua. Ia le nao na tau tala ma tau langina. Ia sili fo I o no lai. Ia tu lau pule ami o tonu. Ma whaalo longo I eitanga ta uma I lo whinangalo. Ma maua ai se whinga malo e pū lea I lea lofa. Ami o tonu ma wha maoni. Ai leo le nau I le fia pule. Ma le whaalia lia vale o le iloa. Ia e alofa ina fo I New Zealand.
Mana whainga malo. Manuia le tama tai pale mia ma le kapeneta, ma le whano usua New Zealand. Ia manuia o lango atu, ma whamanatu le whainga malo le tāua o na whaiva. O te talo mo Samoa, o na nofo isi tū o le neike lope, se e whamanuia. Ia matala pea o latou loto I lo finangalo whaali mai, e loa aile lau tele o lo walofa e le whapito. Ia tau sili le file mu ma le whaalo alo, e teita ina ai manatu, ma le iai I le nai tū o le lalolangi. O te talo mo lau o whainga luenga ngā rurue, ia e alofa ma whesoso ni mai lo mātou vai. Ia tū pēa lau pule alofa, ma whesoso ani le soifua whātua tua o tangata. A mātou whalongo I lo finangaloa o mai. A vea pēle tangata ma mea whainga luenga mo oelo mātou o rii, ma whesoso ni mai I lo mātou vai. Wa mātou wala watu, ma te talo atu le li ie, se e alo whaina ma taita ia o mātou loto I whaai unga le lei. E taunu watu I le vi inga o lo suafa. O mātou te talo ia, whātasi ma te talo lilo, ua whaia I le loto o le tangata. Ia e alofa ma talia mai. O mātou wala au e ala ia Yesu o lo mātou o lii, ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pese I le atua I le pese se lau sifuru ma le lua. Se lau sifuru lua le pese.
O le launga i soafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Ua maua le matua o le nei foi vai a sa i le whaasino aso o tāpua inga. Ma reko i lona mata upu e ono. Whaitawina i le foi upu e lua ua vea matai tai o le tāpua inga o le nei vai aso. Wo o i le sapati na wa o lea o ia i le sunako e tō tele e na whaalongolongo i ai. Wa ofo i la tōu ua whape atu. Mai whena maua ai e le nei tangata ia mea. Sia fo i le nei poto ua tui natu i ate ia. Ina ua whaia e ona lima va venga e whape nao na tele. Olo au tū manatu le nei vai e sa. O le atamai o fofongia o Yesu. O le atamai o fofongia o Yesu. O se vai ngā o fofongia i mata o tangata. E masani ma se tasi. Le fafo se o na vai aini suinga. Ma se malo si lilo. E fatino ina aini ngā ruenga o inga ese. Ai mai se lava. Le malama lama le lei o tangata o se nuu. I le ainga e tupunga mai ai lea tangata. Fatasi malona o langa. E masani tangata o na fisiringia. Ma ofo i lea tangata i se malosi unga ese ua vai ai. Ua whapere manato o tangata o Nasareta i a Yesu. Ai mai se lava whaalongo i tala o ngā luenga o fofongia. Ua whaia i Yesu i tū uma o Galileia. I lei tū i sae o na nofo i tangata o nu ese. Ma lei tū i sifo o i ei tangata o Iuteiva. Na tātou whaalongo i le whaamalolo ina i Yesu o le tangata. Na urutino ina e anganga leanga i kātara. I lea sa uma vai. Ua so lea tala ma le tala o le whaamalolo ina o le whawhine. Ua iai le puna toto. O le toi whaola ina i Yesu o le awhine o Iairo. Le pule o le sunako. Sa mai. Peita iane. E taunu atu le li mao na so i le fale ma Iairo. O sau ai au wenga ma whetangi singa a tangata. Ma le tala mai ua maliu le teini. Peita Yesu, wauru atu ia i le fale o iai le teine maona soo, whaatasi maona mātua. O na whaola ina lea i Yesu le teine. O se mea na ofo ai tangata uma, a wana latou mōri mauina lava. Le teine ua maliu, ua toe o la mai. O sa vali foi ma ua whetalai atu i a Yesu. Ia watu iai sina mea e ai. Mo to mua ia tala i le tala o le fo iane o Yesu i Nasareta. Peta iane. E le italia le lei e tangata o lona nuu. Le iei whaatasi mai lato. Ma o onga ua ia o a o tuai li sunako. Pe let tau ea. O na fia tangata o Nasareta. O na o le alofa o le atua. Ua whaaria i a Yesu. Ua la tautu whesili. Pe mai whea le ata mai. Ua tau tala ai o ia whapea. Ua whai ai fo i a Yesu ia wāwenga. Ma ngā luenga. Ua whaalongo ma wā ai i ai. Sā ia whai. A wā la tau i loa ma malama i a Yesu. O ia o le tama Maria. O le atali o Iosefa ka muta. Peitai. E le na o le pau lea o le asia i Yesu o lona nu. Wa e mua atu fo ina tawhia i Yesu e lona lava a inga. Ina wala tau manatu o valea o ia. O tusi upu fo i o e na o ae ma Yerusalema. Ua manatu. O ia te ia pele se pulo. O le li o te moni. E tuli ai e ia te moni. O whamauina i nisi tu singa Nasareta. O se ai titi lona whaitawa whai. Le ala foi lea
e iloa i tangata umaisi tangata o le nu. Whātasi mo mea lātou te whaia. Ao le ala foi le whainta ai. Ona talia ni mea fau o tutupu. Ma whaatula i mai tono le nu. E whōlinga e whafo se. Ai foi le ala lea. Na tau atua e Filipo i anatani elu o Yesu. O le o tau nu i valo anga ma le whao le tanga. Pei ona tūsia e Mose ma le o profeta. O Yesu, o le atari o Iosefa o le Nasareta. E fasiri natani elu. E mawhai e ona tupu o se mea le lei mai Nasareta. Aina o wala uina e alu atu. Ma alu ane tau lava ina waai. Na ia tali tonu mai lea. Peita iane. O le na o se fo iane o Yesu ilona nuu. A wā ia te ia ono soo. O te tusai ma rapi po whaia o ngā lo i o Iuteia. Pele o le tasi le o mafua anga. O le fisiringia o le mana whaola o ia te ia. E ona lava tangata. Wa o Yesu ili su nako. O le o ngā te tonu leo leo langa inu o Iuteia. O whaalongo ai ia fionga lea tua. O whaamawina i tusi tā ai. O fola ina e rapi mai lātou. Sa o whaapitoa mo lea whaiva. Peitai. O tō la Yesu ma o atu ai tangata o Nasareta. O le whaamawina e mareko. Le mata upsa o i nātu e Yesu. Whapei ona tā ua e luka le tusi o Isaia. Na whaitauina e Yesu i tutono o su nako. Na tupu ai le nunu i tangata. A ua whaamatala ina tangata o Nasareta. Mano lato uofo i le poto ua ia Yesu. Ma le mana ua ia te ia. Ua mawhaia ai. Ona ia whaia vāvenga o fōfongia. Mai whea ua maua ai ele nei tangata ia mea. Sia fo ile nei poto. Ua tō ina atu i a te ia. Ina ua whaia e ona 5 o vāvenga e whape naon tele. Ua le whamawina e mareko ni vāvenga na whaia e Yesu i Nasareta. Ua na o nai tangata na ia whamaloloina. Pena oa e ea tangata o Nasareta i le sunako i le aso. Ia mōli mawina ni ngā ruenga o whōwhongia e whaia e Yesu. Whapei ona lātou whalongo ai i le nuu. Ma nuu e leo mamau ese mai lātou. Ua whaia ai e Yesu i ngā ruenga. Po o tau so ea tangata o Nasareta i a Yesu o le atua. Ua so i fua whātasi mai lātou. O le tali leo nātura. O nātura whātangata. Ma o le tasia leo o nātura whātangata. Tangata ola. E tūmau pēa ele. Manatu i le mea ua iloa. E ngalo i le atua e ngalue mai i le ola. Ma whaale leia lo tātou ola. E tupu ai mea fau i mata o e mata mata mai. E le mwhaion tupu le manatu. Pea tā whatasi le vaai i le mea ua iloa. E ngalo i le atua e so i fua whatasi mai tātou i e so uma. O le atua e ngalua i le mea lilo. I o tātou tangata lilo. E tau tala i le ngungu. Ma sa vali ai le pipili. Whai e on wha malolo ina ma. E le ona o e ua whaia ia ngā rue ngā lofa. E ona o le atua ua whatua tua. Iai le ua whatino ina ia ngā ruenga. Peitai. O le manatu le whatangata. Sa ngata i le iloa e tangata. O Nasareta o Yesu. Le ala le na ofo i e le ri i lona nuu. I le whatua tua. A wa le iloa e. E tangata o Nasareta le mamadu o le atua. Ua iana whanau. Ma taimi o le atua. Ua whaalia i le soifua o Yesu.
E mawhai ana mātau ina whaafita audi. Ua mafua ele whaapea o manatu o le nuu. Pe ua whaate ia le nuu i le ao ato o Iesu o se rapi. Whaatasi me le whaia o na soo. Ua le mwhai ai o na whaamaria ina lo latou manatu. I le ua te tau i ai le tau o le rapi. Pe ona o le mau mai tusi upu o Yerusalema. Ua ia te ia o pele sepulo. Ne ana leo lo latou manatu. E siri atu lo latou i loa o Iesu. O le atali o le kāmuta. O le tama Maria. E le ngata i lea. Ua iai o na uso matua whaafine. Ua ia i latou. Pei ta Iesu. Ua le mwhai e ia manatu malangona o tangata. O na tāwhia lana ngā rue ngā lofa. Nā whio mai ai. E o lau fōi lo na ainga. Ua ane tāwhi i a te ia. Ua o manatu. Ua i a te ia le nganga leanga. Ua whetala i a Iesu mo i lātou mai. Ua whaalongo longo i a te ia. Whaauta i lo utina ma o uso. Ua o le whaia le whina ngalo o le atua. O lo uso lea ma lo tua whine ma lo utina. O uso tu ofe o Iesu. O tau e Paulo na whai mai e o whātua tua ma tala i atu le tala le lei i a Iesu. O tau e Jakopo. O le apostolo. Ma whai ma tangata i longa o le kalesia i Jerusalema. Mana te foi nisi i le ri o Jose po Iuta. Na ia tūsia le tusi wa fia i le kānona o le tusi po ia. O i lato ma foi ua whaamawina e Luka. Sa fina finau i le talo whaatasi ma so o Iesu malona tina. Ina o mawai le a fio ae o le ri. Ua whapea foi ona tā ua e le apostolo Paulo i lato. Whaatasi ma apostolo i ana tustusinga. Ua whamawina ai le talia e lona a inga o le mau i a te ia. Malona tūlanga atua. E uina e se le manato nisi lo latou a vea mauso o Iesu. Peitai o le mea mauti no lava. O i latou uma sa fai ma mori mau o le tala le lei i a Iesu. I le mawai o lona toi tu. Ua sa fai ma e whatau te e atu i le alii. Te moni. Ma nganga leanga. Ua whapea foi tai o le lotu i teia. O olawa foi i lona a inga, peitai. O le taimi mua lea ua whamawina. E le evangalia ma reko le te ena o ia e tangata i uteia. Whapea o te ena ai o ia e le nuu o Nasareta. O lea o sauno a Iesu. E le se perfeta i le mamadu. Ua na o lona nuu. Malona a inga. Malona fale. E le mamadu ai. Wa vatua e Iesu le langona o tia i ona tangata. A o le foi wa o maia ai le wha manatu. Ua tau tala Iesu mo ia lava. Ua tau lava ma tau atu ai e Iesu o ia lava o le perfeta. Whapei ona fasiote e Jerusalema perfeta. Ma te ena Israelu perfeta na uinatu ale atua. Ua whapea foi o ia Nasareta lona nu. A o le ata leo whawhita au li whea ngai maso o le rii. O e na ia au inatu. Ua whatonu ina i Iesu o na so. Ma au inatu tei tō lua. Ua tu inatu foi a tei lātou le pule i te moni. Whatasi ma whatonunga o mea lātou te avea ma whatino ina. Ino whanga lātou te whai aina ngā ruenga. O tā ua ia whatonunga. O mua o le tei tō lua. O whelangolango mai me whaamarusi atu le tasi i leisi. O stasi o marusi anga o Iesu i le tusi o mareko. I lana ngā ruenga. O lea o atu. Peitai. O so o Iesu na au inatu. Tu ina e le mana e whaamalo lo mo tutuli i te moni. Fantasi ma le launga i nātu o le tala le lei i le atua.
ua maua lea ia Iesu. Ua ia o atu leo la whaingofie, ai leo langa tamao a inga o loa ma oa o leo langa. Ua le nau fo i ona soo ia i longa, e ni tūlanga maoa e ese mai tangata, a o iai ma tangata. Sa ia o atu le tāua o leo la whatua tua, ma whalango lango i le atua. Ai leo le malosi ua i tangata awina atu. Le amtanga o le savadinga wha le whatua tua a le uso. Ua le whalango lango i mea ua saunia ma tu i natu. A o le alofa o le atua ua ia Iesu. Ua lava leo ina ma tausia i le whainga luenga au i natu a le li. Ua le ese ma le whatonuina o Israelu. I le amionga i tau o na whaia e a ai le paseka. O surunga titi e fusia. Ma o tau see i o tau vai. Ma o tau to'o i o tau lima. Tau te a ai whatalise o le paseka la valea i le ali. Ua whapefo i le awina ifo o le manai mai le atua mo le nuu. Mo na whatonunga. Ua whatonuina so o Iesu. Ia no nofo i fale o e wafe iai. Ma whai ai le ngā luenga se ia mai. Ua le whautua ina le tu ua vave o fale. Pe sa ili i fale o e ua fia iai. O na ngano lea o le whata ua o le ngā luenga. Ua awina atu ai. O se whamanatu mo o na soo malana au whai ngā luenga. Ia mana tua pēra ngā luenga na awina ai. Ai leo le mea ua manatu ai le soo ua le lei mo ia. Le polo inga muli mai le li i ona soo au inatu. Muatangi ai whainga tā o ngā luenga. Ai se le talia o tou, pe le whaalongo ia te o tou. Ia o tou tūtū ai, le ele nei o tou vai. E whai mo mori mau ia te lato. O manatu nisi o le malaia, mo lea fale, po lea a inga, le tūtū atu ele nei vai o le uso. Peitai. O vai elea, o se tasi leo tū tali mā loa i utaia, mā tunu ui se sai. O munu ina ai vai o mā loa e a inga e ou ia fale. E a whea e mā loa. O le whaataunu uina o lea tū. O se le whaalo lea i mā loa. O se tasi o whaailonga tā ua o le ele po o le fuefu. O le whaailonga o le ola salamo. E me whai ona avea lea anga, whaatonuina mō so. E whamanatu i lea a inga, le ngā luenga alofa ua misia. Ma le whaola tanga ua te ena. E mō mia ai le salamo, ma le tu ua ina ai le au so i se ngā luenga le maia. A wā ua whai uina le vaenga o le au inatu. I tala fia o le tulia o te moni i tangata. Ma le whao uina o e mamai. E so na au inatu. O se whamanatu mō le tātou whea ngai ma ngā luenga le ri o Iesu. Le pule ma le mana tu ina mai. Tātou te whatau nuu ina ai le ngā luenga. Pule ma le mana le ri i lava ia. O lea e te tau i fōi o na whaalo. Ma whaia ma le alofa. Le whatino ina o le ngā luenga. Ia tangi ai pēr le mana alofa o le atua o ia Iesu. O lea o i tātou e mafuai. O lea li i lava. Na wala uina i tātou mo ana whea. O lea e au ai tangata uma. O na loto maulalo i anga waa. Ua maua. E whataunu uina ai tō whinga ma le wala uina. Wa o le esu tātou whao ngā ina. Pe ana le eili matai o ngā luenga. Na wala uina mtu ina mai ai tātou lea pule. E whai ai ana wheau. O le u whautua ina ai tangata uma. Ia mātāla i teimi mai tu aso o le atua. E a sia ai oe ma fio mai ai mō lou ainga. Ina nei e misia i tu aso ma teimi o le atua.
No ua whaasili ia te oe le mele nai pu i eilo loto. Ma e mawhau iai. E ngalo le li i ua fia whao ngā ina oe. Na le iloa e Nasareta le alo le atua. Ina ua manatu lava i le mea ua iloa ia Yesu o le atali i o le kāmuta. E ui na iloa ngā luenga ma le mana ua ia Yesu. Ua ia whai ai vāvenga ma wha malo lo i e mawhatia. E ua tō maupea le tali tonu i a teia. Ua whautua ina ai. Le te tala o la tātou vaai ma o tātou loto. Talia ina ai le alofa o le atua. Ua whaalia mai inisi. Ua iai me alofa a leari. Ua ui mai ai le mana alofa o le atua mo ona tangata. O lea le malosi lilo o le atua. Na iso ai le iloa o tangata o Nasareta. E whaamatala. Ua o le mana lea mailunga. Ua na o Yesu lava le alo o le atua. Ua si le fia. Mai la tohu ua ia tu uina atu iai. Oe ua whātua tua whaamauni atu i a te ia. Ma ua ia tō fia ma saunia e awina atu. Wo e sa pati o na o aole o ia i sunako. E tō tele ne whalongolongo iai. Wo ofo i la tōu. Ua whape atu. Mai whena maua ai le nei tangata ia mea. Sa fo i le nei poto. Ua tu ina atu i a te ia. Na ua whaia e ona lima vāvenga e whape nao na tele. O le ata mai o whawhongia o Yesu. Amen. Tātou pese le pese, se lau valus furu ma le lua. Se lau valus furu lua le pese.
tātou te tāna. Ia li e Iesu, o lau pule alofa e manuia ai mātou uma. Ia whaalia pēlo mana i ngā luenga le tangata o le nei vai sa. Ia taitai na e o mātou loto, i ngā luenga mātou te whai. Ia vi ia lo suafa mamalu, ma tāla ina lo finangalo i au nanga mātou te whātino. Ia tūma wailo vi inga lea tua le tamā, ne alo ma lea nganga po ia. Ia iai o mātou lunga ma lau whanau whātua tua i le rolangi atoa. Nei e whāwawau e whāwawau lava. Amen.